ib yawg yog yawg Vaj Tuam. Zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj pem ua si nyob rau zos Nab Thuais lawm na. Nab Thuais nyob rau sab ze Paj Xas na, tam sim no peb tab tom tuaj txog lawv lub zos. Tab tom tuaj txog lawv zos, tom no yog txiv Kaus Loos lawv kij tsab dab tsa li tib si na. Tab tom tuaj txog ib pliag saum no ces peb yuav pais puag pem hav zoov na, tuaj txog ntawm lawv lub zos sawm no. Lub roob tim no zoo nkauj tshaj plaws lub roob tim no. Toj roob pem siab tag zog, pob zeb pob tsuas dawb pes vog xwb na. Lub zos Nab Thuais nyob ze Paj Xas ne, peb ncaim ntawm Paj Xas tuaj rau no thaj tsam li 20 kis lus mev na. Toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws, tim no dawb pes vog li no xwb na. Peb pem saib rau lawv lub zos no, lawv lub zos nyob puag pem no lawm thiab. Zoo nkauj tshaj plaws puag pem tej no. Sij hawm no yog 5 moos, 5 moos yuav tsaus ntuj na. Zoo nkauj tshaj plaws lawv lub zos no. Puag pem tej no, txoj kev peb tuaj txoj no na, tuaj puag tom no tuaj. Sab puag pem no los tej zej zog kho siab zim xwb, me qaib me npua khiav zom pes zaws. Ob hmo thiaj lom zem na, ob hmo thiaj los tseem peb hmo, los muaj dej loj muaj qav nto muaj, ob hmo li ok no. Peb mus kom tawm vas cas ces mam los tsev xwb mas. Tsis maj los lawv los ua ntej. Ces wb nyob wb nrov, nej mus nej txoj kam tas nej mam rov tuaj tos wb. Nej kam nyob nrov nej txhob los no, nej nyob nej nrov. Wb nyob wb nrov li, kuv tawm plaws mus nrad nuj nqi nuj nqi xwb kuv tuaj nkaum pem no kom lawv hu. Peb mus tua noog os. Hais kev mus tua noog, peb yuav mus no na. Tus zog toj peb tus tua noog nram Vias tas kab. Peb tab tom npaj yuav pais ib pliag saum no, tshawb khoom ces pais xwb ntag na, cov khoom no cov no. Yog tas lus xwb no. Peb tab tom tawm pais no sawv no, npaj tau lawm ces peb tab tom tawm pais no sawv no. Yuav pais li thaj tsam li 2 xuab moos 3 xuab moos thiaj txog qhov chaw. Peb yuav pw puag tom no ces txiv Thaiv, Ntxawm Thaiv nkawd npaj tau ib pliag saum no ces pais li no peb na. Peb pais tam sim no na, peb pais dab tsa lub tsheb thiab hlob pob tsuas thiab lub tom no, tus no yog Pheb Daus na, Daus Thoj. Peb cov thauj ua movie ntawd na. Npaj pais na sawv no. Tsis yooj yim tiag, kev tsheb phem tiag tiag. Txoj kev peb yuav pais yog txoj no na. Txoj no rau puag sab tim no lawm na, puag tim cov teb lawm, pob tsuas dawb dawb puag tim lawm na. Tsis yooj yim tiag. Lub tsheb no tab tom txog no, ntim tawm ces los pais ces peb lub mas los pais na. Sab pem no na. No dab Tsa Lis, lub kis tsab, Phej Daus, lub movie na. Tsis yooj yim kiag, peb lub neej nyob toj siab kev khwv noj khwv haus no ces npaj taws los noj peb caug lawm xwb na no. Peb kwv tij Hmoob nyob lub zos Nab Thuais, saib no saib khiav haib npaum li cas na. Tsis yooj yim, tsheb no khiav tsis yooj yim kiag na. Haib tiag tiag li peb Hmoob lub neej khwv noj khwv haus nyob rau toj siab. Li ntawd na, peb pais lawm na. Kuv zaum no tiag. Zaj no ntag. Poob kiag rau zaj ntag. Khuab los? Tuaj nrhiav noog, tuaj noog khuab saum no, tij Kim tuaj ib tug noog dub khuab saum no, peb tuaj nrhiav na saib puas pom. Tsis tau tuag yog? Yog khuam saud ne. Poob. Tsis txawv pem, sab pem no tej txob tij. Pem no nyiag siab zog. Poob. Ne, twb loj sav yog. Tsis tau tuag. Tuag yog. Tuag. No ces pab hau cawv ntawd leej twg twv. Thaij lub zos Nab Thuais rau peb sawv daws tau saib na. Zoo nkauj tshaj plaws sab no puag nram tus dej nrad ces puag nram Paj Xas no na, ntug dej Nab Qhos ntawd na. Tau kiag lub tu dawb dawb ntawd, tau ob lub hov tod ces phaj tsum kiag ntag. Puag tim no, puag tim txoj kev, txoj kev tuaj puag tom Loob Xas tuaj na, Paj Xas tuaj. Lawv lub zos nyob puag tim no, lub zos dawb dawb me puag. Tuaj no nej sawv daws tau saib. Deb tiag tiag li lawm. Nce lub ntawd rau lub pos fuab ntawd muaj ib lub sab nraud poob sab nraud. Lub nraud hu li cas lub roob na? Poob mas tsis paub tias thiab dab tsi. Paj Lwm, lub mas poob xeev Khuam lawm tab sis ib yam na, tod mas poob ob lub, peb mus txog lawm peb muab hle tas tshuav cov niag npoo rau nti. Ob lub los nrau pob tsuas na. Nrau pob tsuas tej zaum tom no, peb hais quaj. Nej xyuas chaw cas na? Ib yawg yog yawg Vaj Tuam na. Twb lawv ob rab ne. Yawg rab ne. Mus li rab ne. Kuv rab ces kuv yog pais kuv nyob tom no, nyob tom no, nyob tom no. Yog ces ib yawg nyob ko ib yawg nyob no. Cov qhov no ces tus los tod los ces tuaj ntawd, tus los tom no los ces tuaj qhov no, ib tug nyob tid. Tiv ub tso neb ob rab. Nyob ces ib leeg nyob tid. Tid los daum ntoo xwb tias, tej daum rab ntoo.